Kardom don marli atum. Lasi lahenlo pini lethot sitame nelihin pen social media chatai along puthot vangthulo. Lasi social media chatai along nelihin pen kevang nangkok alamthe abangke lahenlo je, non labangso apor ahut puthot ilitum aphan nangkepamanghuji asai puthot labangso a BJP RSS atum puthot sai amo nangdengthulelo. Lasi council kecharibom, non kikhibom council abitung Team Karbi Anglong pu kachipu atum rat aphan kepamanghuji aphan puthot asai dengponlo. Lasi asai kedengpon kopima lahenlo. Ilitum non, pini arni an sitame social media chatai along kadokave ta theklong longlo je NGO asong pen, NGO asong pen alanglitum hemprek alamthe aputhak apotsi kachingvai dam. Guwahati Assam Chief Minister along Himanta Biswa Sarma along damsi, Assam a Governor along damsi chingki chethan dampo. Tangte alam abangke kedam kedamlo to, damde pu ilitum pudam un-elo, chingki chethan damlo kadokavelo. Bonsitame nelihin pen kepudamji pen kemathadam alam pen nanglitum ta nangmathadun tha, neli kemathapon alam abangke. Je council abitung non kikhibom kedobom MP dolo, MLA do-etlo, EM ta do-etlo, lapen labangso along non CEM ta dolo, pen abitung masi dotanlo. Te kopi aphanlo alanglitum aphan ilitum council abitung aphan kepahai ke vote kipidun ke kedamtang apor ke. MP aphan ilitum pahaidetlo kedi, choklo. CEM ta non alanglitum chebaklo, choklo kedi. MLA do-an aphan ta ilitum pahai-etlo kedi, choklo. EM, MAC atum an aphan ta ilitum pahai-etlo kedi. EM arpu alangtum chepeklo, pen MLA arpu do-etlo kedi. Te kopi adorkarlo alanglitum non council along non kangni prong ke lahai atum he. Kopi aphanlo ante ilitum kepahai ke. Jongsi non ateng pulo tangte NGO asong atum aphan le keme-aret pulo tangte council abitung pen alanglitum che-obu bachoklo. Arpu pen chisun-et no do-an ta NGO asong atum le paklem nang lapu pulo tangte. Alam ke lasi neli pudam abangke lahenlo. Lapen labangso NGO asong atum aphansi 244A article alamthe aputhak apot kepachingki dam, kepachethan dam lapen hemprek autonomous state alamthe aputhak apot pachingki pachethan dam pu abangke ove thomkep sita lake nangchun un-e lake don marli atum manghudun nangne. Lasi la non MLA election nangkelepo pusi alanglitum rat aphan kepamanghuji asai abidi ave ongsi labangso abidi puthot nangkepaklangthulo lake. Ilitum manghudun nangne labangke. Lasi non chiklo jonthom angbong pensi puthot ako India Prime Minister aphan ako puthot nangpachetong ponpo, Narendra Modi aphan pachingkipo pusi haladak lam klar alangtum chipilo, social media athengno rat achatai along puthot vangthulo. Lasi ilitum kemathadam nangji abangke lahenlo don marli atum. Kedamtang apor Rajnath Singh vanglo, kopilo ilitum along ale kedo, pini arni anke kedo kesung nanglit muchot, nangbat muchot. Dei? Ta halaso ahut pen pusitame 244A article alamthe aputhak apot lapen state within the state alamthe aputhak apot abangke halaso ta ningje tekanglo. Pini arni ante kechun dolo ma? Chunche ke dei. Lapen Narendra Modi akehai sitame ilitum puthot vangthulo. Lake ladak hetlo, non het jonglang kevang. Te laso Narendra Modi kevang ta ilitum aphan kopilo ale kelong pini arni an. Kadokave comment nangpitha laso alam abang. Neli ekdom comment abang neli kelang kangtung sogli, chini kangtung sogli laso alamthe aputhak apot. Si rat a-comment si kenang non abangke. Lasi labangso BJP RSS ruling party ko-ansi ilitum aphan nangkechongthuithe dolang pini arni an. Nangchongthui-et ilitum aphan nangchenekpik khangjanglo. Lasi don marli atum, ilitum non an apor ke ilitum ta chechak dingdang nangnelo. Kachechak abang Kedamtang ke ilitum penang chechaklo, ta nonke chechak nangnelo. Chechak nangnelo pulote ilitum le jakong kethur ham pen le kemeji kali. Bidi pen nangji, mo election apor abang vote jokjedetlo te choklo. Labangso a BJP RSS atum aphan abang. Lalo alamthe abangke. Lasi ilitum kejokvek nangji, kepahaivek nangji abangke ilitum APHLC Regional Political Party lake ilitum haivek nangji, an titi ke ilitum rengdok rengni sitame ilitum dopon longlelo. Ajat le punon ilitum akenangsot, epi longri, longle phelang, kadokave pirthe sitame ilitum kenangji pulote lake APHLC Regional Political Party nanghaivek titi la. Lalo alamthe puthak apot abangke. Lasi ajat le punon alanglitum non penang an abangke ningkan ko-an pardet pen aphi pine sonba kechun dolo ma? Dei, pine sonba kechun dolo ma? Karbi Anglong arat akar-i chunlo ma? Kechunji kalisi parlin thuchok hangjang. Nangkeklem thu, kevir thulok hangjang. Jo lapuson si non nangmanlo. Diphu pen danglok dak council pen dei, District Council la ilitum Autonomous Council tame ladak ta BJP RSS lo. Central along an sitame lo, Assam State level along an sitame lo, Dispur along an tame lo, dei, angton pen alanglitum si charilo. Labangso BJP RSS si. Te kopi apot pini arni an ajat ta implement thekthedetlo. Labangsi ilitum question abang arju nangkokpo labangso council abitung atum aphan abang lahenlo. Lasi ajat le punon pusitame non Autonomous Council pu kachipudam ke ale avepinlo don marli atum pini arni an abangke. Lasi alangtum methang a council, alanglitum methang asorkar dokok, council abang kali, alanglitum methang ajakong dokok pen, dei, asorkar dokok pen pini arni an langnon. Mass joining a program si nangkedeng avive avive akam. Lake komat aphan kaphere ke, ilitum APHLC Regional Political Party aphan nangkaphere penlo. Kopi apotsi la-an a program kedeng nangretlo latum? Deng nangret nangne ke latum. Alam abangke lalo. Pini arni an latum kopi apotsi tangka la-an padar arelo? Konatne a development aphan jongsi 5 lakh, 6 lakh kipi un ajakong ta do, konatne adim eson alamlo. Sitame hala 5 lakh, 6 lakh, 10 lakhs, 20 lakhs abangke development aphan akam keklemji kalisi pini arni an pine pina api pangbarnek pangbarnok nangnaklo. Lapuson kenam asonsi monit aphansi kenamthu, asai si alangtum kedengthu. Komatne aphan 500, komatne aphan 1000, lapusonsi mass joining along padengpo. Lata elong long a mass joining alongsi amuluk aphai, lata isi kademand dam dolang, bang 1000, bang 500, lapuson abang aphai chokvek ning pupon tangka pen namdet, namdet. Lapusonsi non nangklang. Lasi lahai kopi apotlo lapu-an set ke, lata APHLC Regional Political Party atum aphan kaphere ajoksi lapu-an monit aphan sitame alangtum chenam nangkoklo. Athema alanglitum along ke lam kethan kepabong longchen pen, ahokpet alam kethan pen aning kepakroi pen alanglitum BJP ruling party along kepadodunji aphan abidi ave, tangka pen kenam ahenlo. Bonsitame nelitum along pini arni an bangkep ave le donon, nelitum chipindak de. Bangkep, bang pharo, bang suri le donon, do-an padonang. Ta la do-an kedo ta nelitum along abangke tangka poisa pen nelitum ke kachenam kali. Nelitum abangke ahokpet atovar alam kachethan pen, pen ahokpet alam kachethan pen. Labangso aning kangsam pensi amuluk mate armung abang nelitum along nangke-ong. Pini arni an ke ante nelitum along ke tangka poisa avelo, kopi apotsi armung aphi-ong nangbat-ong lonte. Ho kecheng ahut pen mathadam pulo tangte nelitum along la-an armung kedoji pu abang nelitum methang ta nelitum chemathadamde. Pen chemathadam asi un-e je nelitum la-an doji pu abangke. Bonsitame pini langdamlo, ahokpet atovar keklem along ke monit ke ahoklo. Vangvekji akimi akrong along ke pu pen ning chethe pen klemsi pini arni an armung nelitum along ongmuna. Lasi jonghe le nanglitum tangka poisa pen nangnamdun pusitame nanglitum mass joining along bang suri bang pharo do tahai. Bonsitame vote kejok ahut le mo a-result chelang nang. Vote kejok ahut ke nanglitum along ave, BJP RSS atum chematha rintinut, labangke ahok klardak alamsi neli ahin pen nangkepulo lake. Lasi neli ahin pen kipudam kangtung alamthe abangke klardak abangke lahenlo. Rat angkangpi do-an pusitame ilitum manghudun nangne non labangso apor ahut. Ilitum khei chingrum nangpo non labangso apor ahut. Ilitum aphan nangkepamanghuji atovar akrong kaprek kaprek penang an dolo. Longle phelang sitame ilitum aphan nangjorpi-etlo donmarli atum. Longle phelang adui ahoi voreng avarsai pen danglok angton pen itum, ilitum kelongvek nangji aron do sitame ilitum long un-edet kopi apotlo, BJP RSS atum alanglitum nangkirul ajoinelo. Lasi ilitum matha kirla nang donmarli atum, choklo, non kedamtang abangke ilitum sung rapetlo, ba joi rapetlo, thang alam avelo, bonsitame non abangke choklo. Lasi non ephrang kevangjilang abangke non upcoming election di, MLA di, Member of Legislative Assembly, labangso Legislative Assembly election along abangke ilitum mathapon pame nang, APHLC Regional Political Party aphan ilitum pahaivek lonang. Neli rat aphan sitame chongduklo, choningrilo, through social media hoi pensi neli puthot choningrilo labangke. Lasi ajat le punon pusitame ilitum labangso pini arni an abangke, labangso BJP asorkar, labangso council abitung kecharipon chokcheplo, chokche thepiklo pu abangke ilitum kadokave ta chinitanglo, lasi chinilo penke ilitum mane non abangke matha chikirla nangpo. Chinidet penke ilitum abe chodun nangnelo, neli kipudam abangke lahenlo. Lasi donmarli atum ajat le punon ilitum Hemprek kangthim jongsi kenangji di, lahai jongsi ilitum jongsi kenangsotji, ilongle phelang ilitum kachelongvek nangji, lapen ilitum jongsi khei reng nangji, pen ilitum jongsi mo issue isomar, issue, eso isomar akai an aphan jongsi ilitum ta kemathapon nangji pulo tangte, mathaponji pute non pini pen ilitum matha melo donmarli atum. Pini pen ilitum matha tekanglo pulo tangte, mo ephrang kevangjilang abangke joike atovar, isomar akai ahut abangke mesen atovar longpo. Pen isomar akai abangke joi thule thotpo, joike joike ponbompo, mo ke joipik hangjangpo. Lasi non ilitum abang matha chikirla ponde tiklo. Lasi ajat le punon pusitame, neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, aphong aphong thanpon andet ason nangnaklo, je labangso a BJP asorkar along non kedodun pom a-Karbi do-an atum matha chikirla pen nanglitum puthot regional political party APHLC along vang-ikpet non pusi nanglitum aphan atovar abang nangthoplotlo. Lahenlo, lasi nanglitum ning chirui dotha. Non angko ilitum akesung ko-an ma non angko. Non ko-an ma kesung, non ephrangsi ilitum akesung atovar dothukokji. Jongsi BJP, RSS jongsi nanghaithubom pulo tangte ilitum akesung abang thetan doji. Lasi nanglitum ning chematha rintitha pen, ning aklong pen le nanglitum mathanon. Lasi nanglitum puthot, nanglitum nangchirui thunon. Labangso regional political party APHLC along le ilitum kam klem rapet lonang, lapen chesong rapet lonang, khei longri apharman ilitum dothip thakthip lonang. Laso alamthe puthaklo. Lasi ajat le punon pusitame ilitum emethang a-council kosonsi Sixth Schedule ajakong aron ateng pen ilitum kecharipon longjima labang le ilitum bor-iponang. Non tribal atum kosonsi ilitum alanglitum aphan kepavirji ma, kepapraiji ma, lale ilitum matha rintinang. Lasi don marlitum ajat le punon, neli lamthe lapu-an avelo. Non ephrang kevangjilang abang ilitum matha chikirlar, ning isivet dopet lonang lapen ning isivet dopetpo pen neli ning chethesi lapu-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.